naprawdę niesamowite, jak różnorodne są rejony wokół Bałtyku. Po zobaczeniu zabytkowego Christiansø trafiliśmy do wielkomiejskiej aglomeracji Malmö, Szwecji. Ciekawe, co do zaoferowania ma to miejsce. Jesteśmy w Szwecji. Malmö. Tyle tu się dzieje. Chyba od razu będę potrzebował przewodnika. Z Anią spotkałem się w przyjemnym lokalu przy kanale portowym pełnym luksusowych jachtów. Cześć Aniu, bardzo miło mi Cię poznać. Cześć, Wit. Powiedz mi, gdzie dokładnie się znajdujemy? To nowoczesna dzielnica Västra Hamnen w centrum Malmö. Co Cię tu sprowadza? Szukam kulinarnych inspiracji, jeżdżę po Bałtyku, no i dotarłem tutaj. Na pewno znajdziesz coś dla siebie, bo Szwecja słynie z ryb i wędkarstwa. Musisz spróbować kiszonego śledzia. Już raz na niego trafiłem, ale chętnie go spróbuję u źródła. Ale wiesz co, najpierw może zjedzmy lunch, a za chwilę porozmawiamy jeszcze o Malmö. Fish and chips to danie klasycznie związane z Wielką Brytanią. Jednak w Malmö kultury się ze sobą przenikają. Zjedliśmy dorsza w panierce, do tego majonez i groszek z miętą. To jedzenie, na które przychodzą tu pracownicy lokalnych biurowców. Muszę przyznać, że panuje tutaj zupełnie inny klimat niż na Bornholmie, z którego wracamy. Tam małe rybackie miejscowości, a tutaj tak naprawdę łodzie, bardziej to wszystko ekskluzywnie wygląda. Jesteśmy w miasteczku Lomma, które jest częścią metropolii Malmö. Ten letni kurort często nazywany jest szwedzkim Miami, a ceny nieruchomości są jednymi z najwyższych w całym kraju. I jeśli się nie mylę, to widać stąd most Øresund. Tak, Malmö jest połączone z duńską Kopenhagą mostem Øresund i jest to jeden z najdłuższych mostów łączących dwa państwa. Zauważyłem, że woda jest tutaj integralną częścią miasta. Zgadza się, na Malmö składa się sieć mniejszych i większych kanałów oraz spora ilość małych portów. I tutaj chciałam Ci pokazać fajne miejsce w centrum miasta, targ rybny, na którym można kupić świeże owoce morza. Super. Hello. Can I interrupt you for a moment? Of course. Can you tell me please about the fish market and the job you make here? Yeah. So we go up quite early and go out and catch a fish with our boat, and it takes the full day. And the next day I can sell the fish here, or I can cut it down and have it in my restaurant. Nice. Do you have a Baltic fish here? Yeah, I have some cod, some bass, some salmon, and some mackerel. Mackerel. Yeah. Okay, so thank you very much. I check the fish. Okay, you're welcome. Jest tu spory wybór. Parę straganów i masa ryb, w tym oczywiście świeże ryby prosto z Bałtyku. Ciekawe miejsce, żeby kupić coś do zjedzenia na szybko. Widać, że jest popularne wśród miejscowych oraz turystów. Zastanawiam się, na ile pogłoski o Szwedach są prawdziwe. Mówi się o nich, że są liberalni, postępowi i tolerancyjni. Szwecja zajmuje też pierwsze miejsce jako kraj najmniej dotknięty analfabetyzmem i trwałym bezrobociem. Ale wróćmy na nasz kulinarny szlak. To gdzie teraz jedziemy? Jest jedno miejsce w okolicach Malmö, które bardzo chcę Ci pokazać. Kiedyś było to centrum międzynarodowego handlu śledziami, a teraz słynie z pysznego wędzonego łososia.
Skanor jest jednym z najbardziej charakterystycznych punktów tego regionu. Kolorowe domki kąpielowe, piaszczyste plaże, wydmy i mały port. Naprawdę malownicze miejsce. Jesteśmy w Skanor na półwyspie Falsterbo. Ten rejon popularny jest wśród mieszkańców Malmö i turystów jako miejsce do plażowania i uprawiania sportów wodnych. Bardzo charakterystyczne są tutaj kolorowe domki kąpielowe, które ciągną się przez kilka kilometrów wzdłuż plaży. Odwiedziliśmy tutaj 2 położone koło siebie sklepy rybne połączone z restauracjami. Spory wybór świeżej ryby bałtyckiej, od łososia przez dorsza i sandacza po szprotki. Można wybrać rybę, a następnie kucharze przyrządzają ją na miejscu. W jednej z lokalnych restauracji znajduje się spory piec. Jest to zupełnie inna technologia wędzenia niż na Bornholmie. Dużo nowocześniejsza i bardziej zautomatyzowana. Dzięki uprzejmości kucharza mogłem zobaczyć proces z bliska. Akurat kończył wędzić łososie. To chyba jedna z najbardziej znanych szwedzkich potraw. Niektórych odstrasza sam zapach. Kiszony śledź. Aby go spróbować, udamy się do pewnego pubu, a ja mam nadzieję, że namówię członków ekipy do spróbowania. Hello, hello. Welcome. Hello, do you speak English? I do. Welcome. welcome. How can I help you? Actually, maybe with a little beer? A beer, of course. Would you like a local beer? For sure it's gonna be okay. Yeah. You like some hops in it? It'll be fruity. I'm trusting you. Cool. Awesome. Really nice place. Oh, thank you very much. Thank you. My friend Anna sent me here. Yeah? She told me I can try the fermented herring. Yes, you can. We have surströmming. Surströmming, Yeah, surströmming. It's a delicacy. We can fix it for you. No worries. I'll bring you the beer and I can talk to the kitchen, see what they can do. Perfect. Yeah, you have to do it outside the can opening, just so you know that. Because of the smell, it's a bit yeah? smelly. It's a bit smelly. Yes, no problem. Tjena grabbar, jag läget? Är det bra? Fan vad nice. Då har vi mycket då. Action! Alright, let's go! Let's go! Yeah. So how long you run the business? We have had it for 8 years now, and we have done the surströmmingspremiär, as we call it, every third Thursday of August for 6 years. It's good. Okay. Your choice. You can build however you want. Oh my god, it's... No dobrze, to nie pachnie. I cover it with the cream. No, that was my idea. Yeah, it's beautiful. It's beautiful. Okay, so bon appetit. Bon appetit. Enjoy. Co ciekawe, w smaku śledź jest bardzo delikatny. Jedynie jego zapach jest odstraszający, a ten znika, gdy przykryjemy śledzia kwaśną śmietaną. Salty, creamy. Smelly. We wspólnym jedzeniu tej potrawy jest coś łączącego ludzi. Myślę, że te emocje przed, ten odstraszający zapach, jak i kupa śmiechu w trakcie jedzenia z siebie nawzajem działa na nas bardzo pozytywnie. Szwecja, zwłaszcza w dużych miastach, to nowoczesna Europa w pigułce. Rzuca się tu w oczy połączenie nowoczesnych budynków z dawną architekturą. Ta symbioza występuje też w kuchni, gdzie obok tradycyjnych szwedzkich potraw widać też wpływy innych kultur. To był intensywny dzień, który pięknie się kończy. Widać stąd most Öresund, imponujące dzieło technologii. Co ciekawe, on też działa w symbiozie z morzem. Na kolumnach, na których osadzony jest most, powstały rafy. Dzięki nasłonecznionej powierzchni, która znajduje się pod wodą, ekolodzy mogą obserwować podwodne życie w ogromnej skali. Natura zawsze znajdzie swoją drogę. Aniu, bardzo Ci dziękuję za pokazanie mi Malmö i okolice. To był naprawdę super dzień. Cała przyjemność po mojej stronie. A widok jest przepiękny.